boleh masuk ke akun showroom orang, weh. Ini parah banget. Gibi enggak boleh. Gibi enggak boleh nonton akun fanbase, lu cuma boleh nonton akun JKT. Ngapain nonton gua? Eh, gua bilangin lo ke JOT. Gibi gua bilangin ke JKT, sumpah. Lu nontonin showroom orang nggak boleh tahu, nggak boleh tahuan lagi. Air besar. Jadi masih ada mana? Nggak tahu. Gibi nggak boleh nonton di sini, sumpah. Di sini gue